Przypowieści Salomona, 26 rozdział, od 1 do 28 wiersza. Jak śnieg w lecie i jak deszcz w żniwa, tak nie na miejscu jest cześć dla głupca. Jak ptak, który ucieka, jak jaskółka, która ulatuje, tak jest z bezpodstawnym przekleństwem. Ono się nie ziszcza. Na konia bicz, na osła wędzidło, a kij na grzbiet głupców. Nie odpowiadaj głupiemu według jego głupoty, abyś i ty nie upodobnił się do niego. Odpowiedz głupiemu według jego głupoty, aby się nie uważał za mądrego. Podcina sobie nogi, połyka przykrość, kto wysyła poselstwo przez głupca. Jak jest ze zwisającymi goleniami kulawego, tak jest z przypowieścią w ustach głupców. Oddawać głupcowi cześć to tak, jak kłaść sakiewkę z klejnotami na kupę kamieni. Gałązka ciernia w ręku pijanego to tak, jak przypowieść w ustach głupców. Jak jest ze strzelcem, który rani wszystkich przechodniów, tak jest z tym, który wynajmuje głupca lub pijaka. Jak pies wraca do tego, co zwymiotował, tak głupiec powtarza swoje głupstwa. Gdy widzisz człowieka mającego się za mędrca, to więcej nadziei jest dla głupca niż dla niego. Leniwy mówi, lwica jest na drodze, lew jest na ulicach. Jak drzwi obracają się na zawiasach, tak próżniak na łóżku. Leniwy wyciąga swoją rękę do misy, lecz ciężko mu podnieść ją dalej do ust. Leniwy ma się za mądrzejszego niż 7 odpowiadających rozsądnie. Kto się wtrąca do cudzego sporu, ten jak gdyby łapał biegnącego psa za uszy. Do obłąkanego, który rzuca płonące głownie i śmiertelne strzały, podobny jest człowiek, który oszukał swojego bliźniego, a potem mówi, ja tylko żartowałem. Gdy nie ma drzewa, ogień gaśnie, gdy nie ma oszczercy, zwada ustaje. Czym węgiel dla żaru i drzewo dla ognia, tym człowiek kłótliwy dla wzniecenia sporu. Słowa potwarcy są jak łakocie, spływają gładko w głąb ciała. Czym srebrna glazura na czaszy, tym gładkie wargi i złe serce. Ten, kto nienawidzi, udaje wargami innego, lecz w sercu knuje podstęp. Nie wierz mu, choć odzywa się miłym głosem, gdyż 7 obrzydliwości jest w jego sercu. Choć nienawiść ubiera się w szatę pozornej życzliwości, to jednak jej złość wyjdzie na jaw w zgromadzeniu. Kto kopie dół, wpada weń, a kamień wraca na tego, kto go toczy. Fałszywy język nienawidzi tych, których zmiażdżył, a usta pochlebcy prowadzą do zguby. Przypowieści Salomona, 26 rozdział, od 1 do 28 wiersza.